Takulandirani ku AMTV Malawi. Mtsogoleri watsopano wa chipani cha UTM Dr Dalitso Kabambe wati chipanichi sichikukwera pamsana pa chipani china pa chisankho cha chaka cha mawa. Iwo alankhula izi lero pomwe anatsogolera azitsogoleri omwe angosankhidwa kumene kukaona pamalo a Nthungwa pomwe panachitikira ngozi ya ndege yomwe idapha Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Dr Kabambe ati potengera momwe mgwirizano ya zipani imayendera m'dziko muno, chipanichi chidzayima pachokha pa chisankho cha 2025 ndipo akukhulupilira kuti chidzapambana. A Kabambe atsindikiza kuti utsogoleri watsopano wa chipani cha UTM uwonetsetsa kuti ukuyenda limodzi ndi akubanja kwa malemu Chilima komanso adzafufuza chomwe chidachititsa ngoziyi. Chaka chino pamene ife a UTM tinakhala ndi chisoni, tinagwidwa ndi chisoni chachikulu chifukwa cha imfa ya president athu. Kuchokera pamenepo takhala tili kulira ndipo tidakalira mpaka na lero because of the circumstances surrounding the death of our founding president. Izizi ma pioneers athu anaona ndi zina zimene zikusokonekera mdziko muno, anafuna apange chipani cha UTM chokhala cha anthu onse, a united movement ya anthu onse ogwirizana kuti akhale amodzi. Akalowa mboma adzathetse chikhalidwe chosankhana mitundu. Chachiwiri chimene ma pioneers athu afuna apange ndi kusintha mdziko muno, nkhani yakatangale. Malemu Biyeni, speech yawo iliyonse angayinene amakamba za katangale mdziko muno. Nthawi zina uwamva anena kunena kuti mndende mwathu muli anthu oba nkhuku, anthu oba ndalama zenizeni ali m'misewu, ali matawuni, sakugwidwa iyayi. Lero pafupifupi contract iliyonse ya public sector sungapatsidwe popanda a bribe. Lero procurement enter system yonse ya public sector, it's more or less like a criminal enterprise. Zimenezo ma pioneers athu amafuna athetse mdziko muno, chifukwa kupanda kuthetsa katangale, we should forget about development. UTM inapangidwa, kukhazikitsidwa idzathane ndi katangale mdziko muno. Chachitatu chimene ma pioneers athu amachiyang'ana ndechoisintha Malawi ikhale dziko lotukuka, transforming the nation kuchokera kunjala tizidya katatu, kumphawi anthu akhale abwino, kukusowa ntchito tizikhala ndi ntchito 1 million pa chaka chilichonse, dziko la Malawi likhale lowala, likhale labwino, lotukuka. Ndi zimene ma pioneers athu motsogozedwa ndi malemu Biyeni anafuna kuti kukhale chipani cha UTM chidzakwaniritse zimenezi, zimene zipani zina zonse mbuyomu sizinathe kukwaniritsa. Lero mukaliona dziko la Malawi, mukaliona dziko la Malawi kuli njala ya dzaoneni. Pafupi half ya anthu Malawi muno ali pa njala. Kuli umphawi, 7 mwa Malawi 10 aliwonse ali pa umphawi wa dzaoneni. Na mafetereza ndi okwera mtengo kwambiri, anthu odalira ulimi zikukanika kuti akhale ndi chakudya chokwanira, zikukanika akhale ndi zina zoti akagulitse kumsika apeze ndalama. Lero Amalawi akufinyika, zinthu zikukwera mtengo tsiku ndi tsiku, kuyerekeza mokwera mothamanga kwambiri, pamene ma salary akukwera motsika kwambiri. Anthu akuvutika, mzipatala mankhwala mulibe, anthu akufa chifukwa mzipatala mankhwala mulibe. Ma school fees, makolo ambiri akukanika kupititsa nawo ku sukulu. Masuzyo na nandi mchalo chino. Anthu akuvutika. Ineyo mundilola ndikufunseni, mundiyankhe funso eti? Mundiyankha? Chimanga chatani? Mukopa? Chimanga chatani? Chakudya chatani? Chovala chatani? Chokwera chatani? Chilichonse chatani? Mukaliona dziko la Malawi lero, dziko la Malawi lero ndilomvetsa chisoni. Pamene maiko anzathu kuona konseko akutukuka, Amalawi tikutsikira-tsikirabe pansi pa umoyo wathu. Ndi chifukwa chake ma pioneers athu a UTM anachikhazikitsa chipanichi mu 2018 chidzathane ndi mavuto ngati amene wawa. Chaka chamawa kuli masankho, in 10 months kuli masankho mdziko muno a general election. Ndikayang'ana zipani zina zonsezi zalephera Malawi. Anabwera, anapita, taona awalephera Amalawi. Sanawatumikira Amalawi moyenera chifukwa chakatangale, kusankhana mitundu, kukanika kupeza luso lakuti akonzere mavuto a mdziko muno. M'malo moti tipeze makanika atikonzere galimoto imene yavuta, timakatenga ogulitsa zinthu m'mashopu nkumaganiza ngati akonza chuma cha dziko la Malawi. Chaka chamawa Amalawi apatsidwa mwayi oti asankhe boma limene lingathe kuthana ndi mavuto a miyoyo yathu mdziko muno. Kulikonse chipani tikamachikhazikitsa, chipani si komiti ya pachikwati, si komiti ya pamaliro. Chipani mmachikhazikitsa cholinga tsiku lina chidzalamulire dziko. Mmachikhazikitsa chipani tsiku lina chilowe mboma chidzalamulire ndi ngodya zake. Ndikayang'ana ena onsewa wayesedwa alephera. Chipani chokhacho chimene chili ndi masomphenya abwino, chimene Amalawi angachipatse mpata ndiye chipani cha UTM chaka chamawa. Ndiye ndimafuna ndinene kuti anzanga amene tasankhidwa madzulo ano, sitinasankhidwe kukhala m'mipando ili apayi, tasankhidwa tikathamange pa ground, tikatipule cholinga chokhazikitsira chipani cha UTM Malawi chikwanitsidwe chaka cha mawa September. Komanso ife a UTM tinasonkhezera nawo mmene uli pano, sitinadye nawo. Ntaphunziranso kuti kukhala kunsana kwa munthu sumapita patali iyayi. Chonde musalephere kupanga subscribe.